Horas ma di hamu sude angka dongan. Las roha pajumpang hita muse di partangiangan Palambok Roha marhite channel YouTube YKB na marhata Batak Toba. Andorang so tatangihon sian hata ni Tuhanta na naeng sipahusorhusoron ni rohanta, parjolo ma hita martangiang. Sian unduk serep ni rohanami, ale Debata Amanami, ro hami tu adopanmu. Urasi ma hami, parsahalai hami, asa tama hami di adopanmu. Jala Tondim ale Tuhan, na margogoihon hami, sumahaphon hatami, asa tarulahon hami di tonga ni ngolunami. Mauliate ma di Ho, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di hamuna ale angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, ia sipahusorhusoron ni rohanta na nibuat sian buku Wasiat Kekal, na marondolan Siganjang Umur Halak na Burju, na dienet sian buku Heber 10 ayat 32 sahat ro di 39. Jala na gabe ojahan ni sipahusorhusoronta, i ma sian ayat 36 na mandok: Ai habengeton do na ronsot di hamu, asa tarula hamu lomo ni roha ni Debata, jala dapotan bagabaga i. Jotjot do tajaha manang tabege pandohan panjang umur orang baik, siganjang umur halak na burju, laho mangalusi video na manaringoti tu ulaon na denggan na niulahon ni angka dongan jolma. Di pudi ni pandohan i adong pangkirimon, paboa hadengganon ingkon torus do masa saleleng umur ni angka halak na burju. Mangulahon na denggan manang mampartahanhon pambahenan na denggan, ringkot do habengeton. Hata ni Debata di surat Heber on manjuju hita, asa unang sumurut laho mambaritahon hatiuron. Hatiuron na tajalo sian Kristus tarida di bagasan pambahenan holong ni roha na tangkas dohot pambahenan na denggan. Laho patuduhon hadengganon dohot holong ni roha on, olo do sipata ndang diargahon dongan, diincahi, gariada manjalo pambahenan na jahat do dibaen balosna. Alai nang pe songon i, unang hea mansadi laho manaburhon na denggan dohot holong ni roha. Habengeton ni roha ndang marisuang, di sada partingkian ingkon marparbue do i. Boni ni hadengganon na tinaburhon di bagasan habengeton, gabe pasupasu na so dung piningkiran hian. Ra ndang hea tahirim, paboa pangantaion na metmet di dalan tu dongan na asing, tung mangalehon sada pangkirimon di bagasan ngoluna. Pamaritahononta taringot tu Kristus, na so boi manguba na masa. Hot ma mangulahon na denggan di bagasan habengeton, nang pe taadopi be angka abatabat. Angka na songon i nunga jambar ni haporseaonta i. Ingot ma paboa habengeton na taparsitutuhon ndang gabe marisuang. Habengetonta tudos tu boni na ingkon tubu muse jala marparbuehon pasupasu. Songon i ma jolo partangianganta di bagasan tingki on ale angka dongan. Alai so tung lupa hamu da ate, like, subscribe, dung i muse tabagihon ma tu angka donganta na asing dope, angka dongan na tatanda. Marhite i nunga parsidohot hita sudena patolhashon barita na uli rap dohot YKB tu liat portibi on. Sai dipasupasu Tuhanta i ma hita.